Halo teman-teman, welcome back again to my channel. Gimana kabarnya? Semoga kalian sehat-sehat selalu. Dan pada video kali ini saya mempunyai box mini MP3 modul. Jadi bentuknya depan udah tambah lubangnya, jadi kita nggak perlu membuat lubang. Nanti ini ukurannya udah pas. Dan sebelahnya ada switch buat menghidupkan dan mematikan. Untuk bagian belakang ini ada saya pasang kabel RCA ini buat output audio, karena di MP3 sendiri sudah ada input AUX-nya, jadi saya nggak pakai buat input AUX, tapi saya pakai buat audio kanan dan kiri. Dan satu lagi, ini saya sengaja bikin beda, ini buat woofer, karena saya memakai ampli kelas D yang sudah support sistem 21. Dan untuk speaker satelitnya saya menggunakan ini saya beli jadi 20.000 sepasang ini teman-teman. Dan untuk woofernya ini dari pipa PVC saya tutup, dan saya kasih speaker ini sebenarnya keren ya karakternya, tapi saya pakai buat woofer. Ini 4 in ini, dan di belakang juga saya kasih bas radiator. Kita coba saja, kita pasang, tonton videonya sampai habis, jangan di skip. Dan sebelum kita melanjutkan, dan saya ingatkan untuk subscribe, like, dan komen. Let's go.
sudah menyala teman-teman. Untuk yang pertama itu kalau dinyalakan, untuk pertama Bluetooth, ini ada beberapa mode selain Bluetooth, ada radio, ada AUX, ada support USB dan SD card. Kita coba Bluetooth saja ya. You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face, got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again, suffocate to make me breathe again, lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption never came. I stopped asking for forgiveness, cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone, so save your judgment cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break, swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. You break your back to make me feel again, suffocate to make me breathe again, lose your mind from endless pain. Some things never change, never change. Oh, redemption. Oke teman-teman, sampai di sini video kali ini. Semoga bermanfaat. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.